Hnub no uas kuv thiab kuv tus kwv tab tom yuav tuaj mus rau lub zos Phim Has, mus ua saib tus kwv Xus Teem Yooj uas yav tag los ntawd nws tus poj niam tau uas tso nws tseg lawm ces tshuav tus me nyuam uas tseem yau yau nyob lub hli na, es wb tsis tab tom mus. Peb nplua kawg li thiab. Nyob zoo rau uas kuv cov phooj ywg txhua tus, kuv yog Koob Hmoov, tus uas nej yeej ib txwm pom los lawm. Hnub no ces uas kuv thiab kuv tus kwv Vam Meej wb, nws yog tus uas tab tom thaij video ces tej zaum nej yuav tsis pom nws. Tab sis hnub no uas wb tuaj txog rau ntawm uas tus kwv Xus thiab nws uas peb tug me nyuam uas ntxim hlub tshaj plaws. Uas yav tag dhau los kuv yeej paub hais tias tej zaum nej muaj coob tus ces nej twb pom cov phooj ywg muab tso tawm hais tias nws tus niam tsev tau tso nws thiab cov me nyuam tseg yog ib yam uas txaus tu siab kawg nkaus nyob rau hauv lub neej, vim tseem tshuav peb tug me nyuam thiab tshuav ib leej txiv xwb ces ib phab ua niam ib phab ua txiv yeej nyuaj kawg nkaus li. Ob hnub tag los ntawd peb muaj ib qho kev sib tw hais txog ntawm ib daim duab Hmoob xa kom mus thoob plaws rau saum huab cua tias Hmoob yog dab tsi thiab Hmoob yog leej twg. Ua tsaug rau nej cov uas yog niam yog txiv uas nej tseem tau support thiab txhawb nqa kuv, ces hnub no kuv yog tus uas tau qhov khoom plig ntawd. Thiab uas zoo li qhov kuv lo lus tau cog tseg rau nej lawm ces yog kuv yog tus tau zeem ib ntawm qhov kev sib tw, ces kuv yuav muab qhov khoom plig ntawd tuaj share coj mus pab rau cov neeg txom nyem. Yog li ntawd hnub no uas kuv thiaj li uas tuaj txog ntawm tus kwv no thiab kuv nqa tau ib qho khoom plig me ntsis, qhov no ces yog nej li khoom plig ntawm nej txoj kev uas txhawb nqa rau kuv daim duab uas thiaj tau share coob tshaj plaws kom coob leej ntau tus tau pom. Es hnub no kuv nqa qhov khoom plig no tuaj txog rau ntawm tus kwv, nws lub npe hu ua Xus xeem Xyooj yog nyob rau lub zos Phim Has, nws kuj nyob tsis deb tsis ze ntawm kuv thiab xwb. Ces hnub no kom nej uas sawv daws nej tso siab tau hais tias kuv twb nqa qhov khoom plig tuaj txog ntawm tus kwv no lawm. Es nej sawv daws tso siab thiab nej sawv daws ho txhob ntaus nqi li cas es no yog tus kwv. Es hnub no kuv muab qhov khoom plig no rau tus kwv, ces yog nej sawv daws li qhov khoom plig, yam tsis yog kuv li, kuv tsuas yog pab txais ntawm nej mus rau tus kwv xwb. Es qhov no yog ib qho khoom plig me me ntawm cov niam txiv uas lawv txhawb nqa kuv daim duab, ces kuv thiaj li tau txais qhov khoom plig no. Es kuv nqa me me tuaj rau koj tus ua npawg, koj pab yug ib qho xwv los yog ib qho nim tej coj los pab rau tus me ab xwb yog. Es thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, kom uas yuav muaj cov hlub koj thiab yuav muaj cov uas hlub tus me ab thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog hlub txog ob tug me nyuam tseem yau yau no mus rau tus me ab no thiab. Es ua ntej no ces kuv xav kom koj hais ob peb lo lus rau cov phooj ywg qhia txog koj tus kheej, ces koj ua npe hu li cas thiab koj kev txom nyem mus li cas tej, kom lawv ho paub lawv ho nrog thov Vajtswv pab rau koj thiab yom. Tsis ua cas. Ua Vajtswv tsaug, zoo siab uas hnub no ces ntawm tij laug Koob Hmoov kuj luaj tuaj txog ntawm kuv ces kuv lub neej ces kuj muaj ntau qhov uas vim li ces kuv tus niam tsev los kuj tau tso kuv tseg lawm thiab ces kuv lub npe laus ces hu ua Nus Txus xeem Xyooj. Ces kuv muaj li ob tug me nyuam thiab tus mos mos no thiab ces yog peb tug ces kuv tus niam tsev kuj tau tso kuv tseg rau hnub xiab 9, yog thaum lub 7 hli xyoo 2021 no. Ces kuv muaj xws li peb tug me nyuam ces kuj yog tias vam khom cov phooj ywg sawv daws sib hlub sib pab es pab rau kuv ces kuv lub neej ntawm kuv yeej hais ntawd uas yus yeej yog yus pab tsis tau yus ib leeg lawm xwb ces yuav vam khom cov phooj ywg sawv daws sib nrog pab nrog hlub xwb. Ces kuv tsuas muaj lus li ntawd xwb es thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws. Ces peb sawv daws peb twb hnov txog ntawm kuv tus uas kwv Txus nws tau tham me ntsis txog ntawm nws lub neej lawm. Yeej yog ib lub neej uas txaus tu siab kawg nkaus, yam li uas kuv tuaj saib txog ces tus me ab tseem yau yau kawg nkaus li xwb, yeej tsis muaj leej twg hlub li tiag. Ib phab ua txiv rau uas peb tug me nyuam, kuj ua niam rau peb tug me nyuam huv tib si, lawv tseem yuav mus khwv liaj khwv teb ces nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Lub sij hawm no ces kuj tsis yog hais tias yuav thov rau kom nej muab ib yam dab tsi twg, tab sis yog nej cov uas muaj nplooj siab hlub nej ho thov Vajtswv pab rau kuv tus uas kwv no thiab nws uas tsev neeg. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej cov uas tau support kuv tus kheej, txhawb nqa kuv tus kheej, thiab uas hnub no thiaj li muaj rau qhov khoom plig no tuaj rau ntawm tus kwv no. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej kom ntau npaum ntxiv rau nej sawv daws thiab kom peb Hmoob lub npe yuav tau ib lub npe zoo thiab yuav nthuav dav mus rau yav tom ntej. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus. Mam li sib nej dua. Lub sij hawm no uas kwv Vam Meej wb rov qab los lawm na, kev nplua kawg nkaus li os, kev nplua nplua ces tsam no ces yog uas cab tsheb lawm xwb na. Ces kuv nres thiab kuv mus kev taw lawm, tej zaum yuav mus txog puag nram hav no ces kuv mam li tau caij. Wb twb mus saib tus kwv Txus rov qab los lawm thiab wb twb nqa qhov khoom plig mus ua pub rau nws lawm os. Es nej cov niam cov txiv ces nej ua tso siab nawb.